IFM News. Lokal. Nangipaay ti Department of Trade and Industry iti shared service facility ang mausara para iti footwear industry. Iti ili ti bintara kas panangipakita iti agtultuloy a suportada. Inpakamo ni Provincial Director Amelia Galvez iti Department of Trade and Industry na buwangay iti proyekto iti napalabas sa tawon. Kunana, gaputo addan da iti ili ditoy probinsya nga agar-aramid iti bolero, arpo ti langisaan, ules sa ken-scarf usari iti Inabel Atela na panunutan ti grupo, manipod vintara, iti panagaramid ti sandal wenno footwear, tapno maidumduma ti produkto da. May dito'y opisina mi tinulungan mi isuda nga conceptualize data nga project at kunami first we have to visit the footwear industries ito'y other areas in the Philippines no makita da how it works. So kinuyog mi isuda ija ni Marikina kan ijay Liliw Laguna tapno iti kas takot ma-appreciate da anya dagi jay machines nga usaran da ijay ano kasano ti pinagaramid iti shoes yung mga basic anya shoemaking techniques. And then after that, so di nga rodan nagkaroon da iti training. So nagpa-training da dagiti workers da ijay vintar. And after that, si kamimot iti biyang iti DTI in requestan mi isuda. Nag-propose kami iti equipment nga mausar da para iti footwear manufacturing project da isu digeng or the shared service facility nga naitad kanya da idi October na. Kawayatan na inbatan ni Galvez sa sakbay ti daytoy ket kinuyog da iti grupo nga mapan iti Marikina ken Laguna tapno maadaan daytoy iti ideya ken makapidot iti teknik no kasano mapagbalin ti produkto. Kalpasan na kunana naraway ti training at di malanan da iti weaver tapno makasursuro nga nasaya at tagitoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.